wali kanang kawaknya indak wah beperayanya wendan sane pati ngulah pati sampun iki dan eleng rek satu iki nakam benak aja bocah ora. Yamadipati Kacarita ring Yamaloka Sang Yang Yamadipati sedang itep ni bakang danda ring para atmane Sane mapari laksana corah ring kantune maurip ring mercepadu Sane mangkin wenten raris atmerau sademidar lampah lakunya ni sang kaning kebingungan manah ipune sawireh nenten ipun nanin sani kebawasan aji kelepasan nenten sapun api indike ring tengahin margi sane mangkin kecunduk raris dani yang atme ring sang pengamang-amang setra nenten tio sang kalemertiu raris ngicening mangde dani yang atme pada tangkil ring arep sang suratme mangde ngundukang raga menguing pemulih ibune ke tanah wayah sang kaning ngantung dewek utawi ngulah pati sang surat menerima atur dani yang atme sahengi jenen dani yang atme mangde pedek tangkil ring ide sang yang Yamadipati sepengerauh ring Yamaloka sang yang Yamadipati raris ni bakang danda mantu ke dani yang atme marupa kebakar semalihe dani yang atme kawawahin malih dandonya ni sawireh sekantun ipun maurip di jagate nenten ipun nanin lajahin kande-kande sastra miwah ngelaksana yang sastra-sastra dharma agama ni indike sekadiasa punika sane ngawinang manah ipune kaliput antuk kepetengan tur lipie ring angge gumantinya ni ipun raris ngerereh pemargi sane iwang utawi ngulah pati mangkana pewarah-warah iki saking cerita puniki iraga prasida ngerereh pepelajahan mangdene sekantune iraga maurip di jagate patut melajahin miwah ngelaksana yang sastra-sastra dharma agama medasar antuk pancesrada nenten dados sombong miwah nyapa kadi aku tur nenten dados lipie ring sastra-sastra agama ni penanggung jawab kalian seketruna Widya Dharma penata tabuh Igede Widyarta penata tari Iputu Adis Putra Kencana kostum Naluri Manca. Namo sidam moga tanda kenen hilo-hilo upadara oleh yang kawiswara wah yang Ngaji Saraswati lampah punaning carita sang yang Yamadipati samangkanya kanang jagat raya
Adipati tuaning puniki jagate puniki jagat puniki nika bencana sapunapi antakaratu udah sang surat apa ingan ika ya tu samangkan enak padu temudun mari kanang jagat raya wah samangkan lampah kebusir kaya mangki enak fakir pangas dia kemudian serius yang mau dipati samangkan dia samangkan jelas warga maka sami sadetan ring sejeronin anggosalino paling manahipun nenten keni antuh ketujuan pemargin nyatne kadirasa sami wargini sami kesengsaran iriki ring jagat kaneleng ring sejeroning warga nyamo barayo asapunika waktu sedek kering kayu jadi samangkan raris punika maka sami punika paling punika ring sejarahnya manahipun bingung man kadirasa waning kaneju sami pada jejak kering mana yakti sampun tan kering malih waning dan karasubur kering dewekipun mako sami ya punika kesengsaran mako sami dan kasidayan tuh dah dikene dah kado apa di balikin napi kane kapangaranaya buku kene dadi kene nyamu warga maka sami kesengsaran pisan kesengsaran tuh dewa ratu waduh dadi kene tong dijo buen nyamuni nah puluhan jani eling ring sejaronin anggo saliro tuh kene ceneng dadi kene dewa laksana keken paunukan pidarta kepening kaputen do ning ranang
tiang doe tetakonan sampun kami lho timpal tiang bapo waduh eling-eling sampun sapunika iring-iring suwun Buddha yang selang raga eling-eling makosan tuh dadi padewe kanda dini nengsek eling-elingan ragane dewa jeneng makosan eling-eling ingin mangno rahayu ya aku sareng biwa samang kami sampun kecarita ya mari kawang mapan tan eling reng raksang sada amsak sira reng pakayo wacang mamanya masing padem kadi makin puri sira kan kesal ori jera kasase para sabu pinaku pajangan dia mari kadang kawang indak wah be perayanya wendan sane mati ngulah pati sampun iki dan eleng rek satu iki nakam benak aja bocah dewa wapan sampun penpul mari kadang dunia enak makin banyak kasasya para sampun sang yang Yamudipati mapan sampun makupul puniki maka sami apara atemune ring dijo genah kanyane wenten sane mati ngulah pati sampun punika geni kesengsara Dewa sang suratemu yan samangkanena kemangkin pajang ngelinggih kiri kering genini nira pajang seng punika sangatemu maka sami ring gediasa bapan sampun usapuna iya samangkan ngarjana sira kaya makiwi perayang seng punang atemu para sabah ini kesamangkan
hari yang lapaku dia. Om wasar pipra yang seksi rakyat nawatmu maka sami ya. Siak medon kaya makin muapana sampun kageseng tur kaling kemari kanang geni noranata nawane enak samangkan luwe samangkana sepatut ragu patut pun itu ngarang ayat itu manut titinin agama samangkana pun ada cari tesang yang Yahmudipati Om Santi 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 Om